Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Жэлэй эсэстэ заншалта ёһоор ажалай дүнгүүд гаргадаг. Тиихэдэ мүнөөдэр манай айлшан Хориин аймагай нэмэлтэ болбосоролой түбэй багша, һайн дураараа тоглогшодой илалта хүдэлөөнэй хүтэлбэрилэгшэ Людмила Николаевна Дугарова ерэнхэй. Людмила Николаевна, сайн байна. Сайн байна. Би хэлэбэ һэм даа, жэлнай дүүрэжэ байна. Тиихэдэ 2025 он танда ямараар үнгэрбэ гээшэб, ямар дүнгүүдые гаргаха байнабта? 2025 омнай манай һанагдахада тии баһал хүндэшэг лэ жэлнүүдэй нэгэн. Мүнөө боложо байһан тиимэ СВО-мнай заха хизаар үзэгдэхэ юумэн үгы, тии, ажалаа хэһээр лэ үнгэргэгдэнэ. Нэгэ талаараа үрэ дүнтэйшье жэл юм ааб даа. Ажалнай ябаһаар лэ, үри хүүгэдээ, үхибүүдээ хүмүүжүүлһээр, ажалаа ябуулһаар лэ иимэ үнгэрнэл даа. Тиихэдэ бултанай мэдээжэ һэм даа, гансахан аймагтаашье бэшэ, мүнөө бүхы уластаашье мэдээжэ болонхой танай хүдэлөөн, илалта гэжэ. Хубсаһа хунар оёнот, хэрэгтэй хэрэгсэлнүүдые хуу бүтээжэл байна. Ажалтнай ябуулһаар гү? Ажалнай ябаһаар. Манай илалта бүлгэм 2022 ондо эмхидхэгдээ гээшэ ааб даа. Бидэ нэгэ хоёр, Любовь Хайбзановна гэжэ нэгэ залуухан басагантай, хубсаһа хунар оёхо һанаатай, тэрэ частичная мобилизация болоходонь, бидэ тэрэ юумэ оёжо нэгэ туһалаа һаа гэжэ, тиихэдэ юумэн хоморшог байгаа гүб даа, юумэн үгы. Бүд юумэншье хуу хомор байгаа. Тиигээд нэгэ юумэ оёхо юутэй суглараад лэ, тиихээр олон хэды һамгад болоһоор, саашаа ноябрьһаа эхилээд лэ сангарил уншажа эхилээбди. Хүбүүднай уже тэндэ алуулһан хүбүүд бусажа эхилээ, тиигээд лэ юрөөл даа, амиды ябахын түлөө сангарилнуудые уншажа эхилээбди. Тиигээр байтараа тэрэ үбэлдөө, 23 оной үбэл аргагүй ехээр энэ сеткэнүүд хэрэгтэй болоо, сети гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ сеть гүйдэдэг болообди, тиигээр байтараа олон боло болоһоор мүнөө 30 гаран, 30-аад эхэнэрнүүд, эхэнэрнүүд шэгтэ эжынэр юм ааб даа. Тэрээн соомнай, илалтадамнай мүнөө табан сэрэгшэдэй, тэндэ дайнда, СВО-до ябажа байһан хүбүүдэй эжынэр, хоёр нагаса эжынэр, тиимэ зон хүдэлнэ. Тиихэдээ манайхид, манай ёһотой эжынэр наһажаал зон болоно. Эгээл наһатаймнай 82 наһаяа дабажа ябаһан хүгшэн багша, но 70 гаратай, 60 гаратайнууд үсөөнги. Тиимэ зон. Ажаллажа, хүдэлжэл байнабди. Мүнөө бидэ һая 750-яад сеть гээбди даа, гүрижэ байнабди. Яажа, хүн бүхэн өөрын ажалтай, хүн бүхэн өөрын тэрэ уже нэгэ өөрынгөө мэдэхэ ажал хуу бүтээдэг. Нэгэн тэрэ тойроно гү, нэгэн гүрихэ, нэгэн тойрохо, оройхо. Өөрын обязанностьтай. Өөрын хуу обязанностьнуудтай. Тиимэл нэгэ үдэр бүхэндэл ябаад лэ ажалаа хэжэ байдаг, тиимэл нэгэ шангахан бүлгэм болошонхой байна даа. Би ходо һанадагби, һайн саг байгаа һаань, иимэ юм байха байгаа гээшэ гү, бидэ нээрээ мүнөө юунэй болохо, иимэ юумэнэй болоод байхада унтаха хэбтэхэ сүлөөн байхагүй. Би өөрөө хадаа, ну, бүхы юумээрнь хангаха гэжэ оролдодогби. Тиихэдээ мантань мүнөө содействиетэй, ну, бүд юумээрнь, сеть юумэн. Тэрэмнай хуу мүнгэтэй ха юм даа. Нэгэ сеть иимэ кукла гэжэ томо мэшээг сеть абахада, тэрэтнай табан сеть болодог. 54, ну, хэршэмэл жэжэ юумэнүүдынь суглуулбал. Тиихэдэнь тэрэтнай наашаа ерэжэ манда ябатараа, ну, где-то 45 мянганай болохо. Тиихэдэнь оёхо тэрэ спанбонд гэжэ бүднай баһа үнэтэй, баһа. Тиигээд лэ мүнөө манда аймаг соогоо суглуулжа байһан мүнгэнһөө тэндэһээ һомолжо абадаг һэмди. Но бидэ мүнөө энэ правительствын дэргэдэ байһан тэрэ АНО «Содействие» гэжэ газарһаа бидэ яһалахан ехэ мүнгэнэй сеть, энэ юумэнүүдые манда туһална, манда үгэнэ. Бидэ «Содействие» гэжэ нүгөө АНО-до ехэ баярые хүргэхэ байнабди. Ажал ябажал байна даа, бүхэн нээрээ эсэхэ сусахагүй хүдэлдэг хүгшэдэйнгөө одоо баярыш хүргэхэ, үхибүүднайш баярые хүргэдэг. Тэндэһээ посылкануудаа эльгээхэдэмнай, сеть юумэ эльгээхэдэмнай, захижал байдаг, эльгээгыт даа, эндэ дутана, тэндэ дутана гэхэдэнь эльгээжэл байдагбди. Тиигээд тэрэ командовани юумэнһээньшье баярай бэшэгүүдые абанабди, хүбүүднайш али мэшээгээр тэрэ посылка юумэ абахадаа баярые хүргэжэл байдаг. Тэрэнэй хажуугаар би аймаг соохи бүхы энэ һайн дураараа тоо хүргэдэг зоной энэ волонтёрнуудай тэрэ юун соо, актив соо ородогби. Тиихэдээ хүдөө нютагуудаарнай баһа аргагүй ехэ ажал ябажа байдаг. Манай Зүүн Хуурай нютаг, эгээл эдэбхитэй нютагуудай нэгэн, Удинска, Хасурта, Георгиевка гэжэ байгаад лэ орой мэшээгүүдээр лэ юумэнүүдээ ябуулжал байха, нютаг бүхэндэ мүнгэн татагдажал байдаг. Энэ ямар олон машинануудые лэ гэнэ, хэрэгтэй тэрэ дрон юумэнүүдые хүбүүдэй заявкаар лэ аймагтамнай тэрэ «Хоринск помогаем», ой, «Хоринск мы вместе» гэжэ тэрэ ехэ бүлгэм бии. Тэндэ һара бүхэндэ манай Хориин аймагай организацинууд, бүхы юунүүд һара бүхэндэ мүнгөө оруулжа байдаг. Тиихэдэнь хүнүүд үшөө мүн ажаһуугшад нютагаймнай баһал мүнгэ оруулжа байдаг. Тиихэдээ хуу тэрэ хэды хэды ондоошье юутэй болонобди, суглуулдаг газарнай. Тиихэдээ хүбүүдэйнгээ тэрэ тон лэ хэрэгтэй юумэнүүдые, захиһан юумые, хүйтэн болоходо тэрэ пушка, тэрэ дулаа үхэ пушка хэбээд лэ, генераторһаа хэбээд лэ, дрон, Мавик, тэрэ РЭБ юумэнүүдые, хэрэгтэй юумэнүүдые абаха гэжэ оролдодогбди. Тиихэдээ манай энэ аймаг соомнай энээхэн мүнөө хэрэгтэй тиимэ юумэнүүдые абаха хэрэгтэй. Эрдэм Аюшеевич Жамсаранов гээд мүнөө энэ Улаан-Үдэ хотодо, юундэ, РЦНТ-дэ хүдэлдэг. Тиигээшье һаа мүнөө тиимэ хэрэгтэй юумэ, спецсредства үнэгүйгөөр эндэһээ тэндэһээ бодоо, ямар аргаараа абадаг юм бэ, хаанаһаа абадаг юм, захиха газарынь олоод лэ эндэһээ тэндэһээ тиишэнь хүргэхэ, тэрэ мүнөөнэй энэ транспортно компани юумээр хүргэжэ, эльгээжэл байдаг лэ даа. Тиихэдэнь мүнгэ суглуулдаг хүмнай хадаа тэрэ Маргарита Жамьяновна гээд, мүнгэ, кассир тэрэ мүнгэнэй юугээ суглуулдаг, тэрэнэй хажуугаар эдэ сомнай Мариупольдо мүнөө зун ошожо хүдэлжэ ерээ, Питер юумээр тэрэ волонтёрнууд боложо, өөһэдөөшье тэндэ хүдэлдэг зон байха, байна. Тиимэ манай эгээл ехэ юугээ яагадаг хүмнай, манай энэ Совет депутатов аймагаймнай түрүүлэгшэ Салдаруева Валентина Ризвановна болоно. Иимэ зон лэ гээд лэ хүдэлдэг лэ даа бидэ энэ хүдөө нютагуудаар волонтёрствын сеть юумыень хуу суглуулжа, машина юумэ аймагаймнай захиргаан үгэдэг, тиигээд лэ наашань энэ боевой братство соо орожо тушаадаг. Тэрэнэй хүрэжэ тэрэнэй хүбүүдтэ хүрэтэрнь тэрэнээ хуу иижэ яажа байдаг лэ даа, хаража, ну, звонилсажа, яажа, ошоно гү, барина гү гэжэ яажа. Иижэл туһа хэнэл даа, тиимэ бэшэ юугээр туһа хэнэ гээшэ. Би хэлэһэн байнаб, энэ та үшөө нэмэлтэ болбосоролой түбтэ ажалланат. Энэ ажал тухай хөөрыт даа. Но би өөрөө олон жэлдэ аймагтаа буряад хэлэнэй багшаар хүдэлһэн би, тии. Энээхэн СВО-гой болоогүй байхадань тэрэ багшын ажалһаа болёод, энэ нэмэлтэ болбосоролой түбтэ ажалда ороһон байгааб. Тиихэдээ нэгэ жаа энэ мүнөө багшаар хүдэлжэ байгаа һаа, иимэ илалта, иимэ ажал, сүлөөгүй ажал, ну, хэжэ шадахагүй байгаа һэн гээшэ гүб даа гэжэ һананаб. Мүнөө нэмэлтэ юун түбтэ байхадаа, тии, нэгэ 3 час үдэрөө юутэй, кружоктой, но бэшэ сагаа энэ һайн дураараа туһа хүргэхэ энэ волонтёрство гээшэдэ үхэ аргатай байнаб. Тиигээд мүнөө энэ манай түбтэ би табадахи жэлээ хүдэлжэ байнаб. Энэмнай хадаа орон нютагаа шэнжэлгын тиимэ түб болоно. «Туризм и экскурсии» гэжэ нэрэтэй. 2000 ондо эмхидхэгдэһэн түб. Тии, өөрынгөө байшангүйбди. Тиимэһээ энэ түбтэ хоёр лэ тиимэ основной мүнөө педагогууд мүнөө жэл хүдэлжэ байнабди. Бэшэн 14 педагогууд хуу һургуулинуудаар. 400 гаран үхибүүдые, һурагшадые иимэ, ну, охват хэнэбди гэжэ хэлэхэдэ болохо, гурбан направленияр шэглэлтэй. Военно-патриотическое направление, спортивное ориентирование и туристско-краеведческое направление гээд. Минии кружок хадаа «Тоонто» гэжэ нэрэтэй. Энэ орон нютагаа шэнжэлгын иимэ ажал ябуулдаг. Тиихэдээ үхибүүдтэеэ элдэбын аяншалгануудые хэхэ, орон нютагаараа, өөрынгөө нютагаар аяншалгануудые хэхын хажуугаар түрүү хүнтэй, хүнүүд тухайгаа, нютагайнгаа үзэсхэлэнтэ һайхан газарнууд тухай, природный памятнигууд юумэн тухай элдэбын ажалнуудые бэшэжэ, эндэ энэ элдэбын мүрысөөн харалгануудта хабаададагбди. Манай мүнөө һүүлшын, ну, минии һая, мүнөө урда неделидэ, энэ неделидэ болоно, бидэ энэ манай ресурсный центр патриотического воспитания гээд манай республикын. Тэрээнтэй ехэ нягта холбоотой хүдэлдэгбди манай юун. Тиигээд мүнөө энэ һая энэ ресурсный центрые үнгэргэһэн Ивалтын одон гэжэ, энэ Ивалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан тэрэ тиимэ онлайн ехэ конкурс болоһон байгаа. Тэндэ манай энэ тоонто гээд нэгэдэхи һуури эзэлжэ гараабди энэ һая. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар ганса энээхэн өөрынгөө нютаг тухай бэшэ, ганса Буряад орон тухайгаа бэшэ, үхибүүдэй юугыень ехэ болгожо, кругозор гэжэ даа. Бүхы Россигоороо аяншалга хэхэ гэжэ оролдодог юм, экскурсиинуудые. Владивосток ошожо хараһан, Казань, Новосибирск, Москва, Питер юумэ хуу ошожо ябаабди, аяншалгаабди. Би энэ һүүлшымнай аяншалганууд хадаа энэ хабар космодром ошожо ерээбди. И намартаа баһа космодром ошоод ерээбди. Тэдэ иимэ ехээр, иимэ юумэнүүдтэ ябахадаа үхибүүд тад ондоо болоно. Ганса өөрынхингөө тэрээхэн юун соогоо бэшэ, ганса телефон соогоо бэшэ, өөрынгөө нюдөөр энэ үргэн ороноо хаража байхадаа, тэрэ гоё космодром ямар орон, Росси гүрэнэйнгөө хүсэ шадал харана гээшэ даа. Тэрэ хайшан гээд энэ иимэ ракета иижэ бодожо, тэрэ бэеэ хараад нёдондо намар ошоходоо, ноябриин 5-да ниидэхээ байһан, суглуулжа байһан тэрэ ракета хаража. Тэрэ ракетамнай иижэ ниидэхэдээ хуу таһаржа унажа, тэрэ ганса головканиинь ошодог юм гэжэ. Бидэ тэрэ ракета ниидээ хадаа ниидээ юм лэ, гоё зураатай ракета иигээд ниидэжэ юм гү, бэшэ, тэрэмнай. Үхибүүдэй мэдэсэ аргагүй үргэн болоно ха юм даа, тиихэдээ. Иимэ нэмэлтэ хэшээлнүүд лэ хэрэгтэй байна лэ даа үхибүүдтэ. И тиигээд энэ патриотическое воспитание гэжэ байна ха юм даа. Тиимэ баһа ажал ябуулна, тиимэ гү? Тиимэ, аха, манай Юнармия гээд кружок бии ха, тэндэмнай үхибүүд тэрэ гоё форма үмдөөд лэ, мүнөө тии ехэл хэрэгтэй, олон лэ юумэнүүдтэ хуу хабаадажал, майн 9-һөө эхилээд лэ, парад митингнүүдһээ эхилээд лэ, хаана тиимэ патриотическэ юумэнүүд болоноб, тэрээндэ манай үхибүүд лэ, нэмэлтэ түбэймнай үхибүүд хабаадажал байдаг лэ даа. Тиигээд мүнөө ехэ орёо асуудал ха юм даа, буряад хэлэн гээшэмнай. Буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ хэр ханданаб үхибүүд? Аха. Ну, нээрээ энэмнай орёо асуудал гээшэб даа. Но бидэ манай, би өөрөө үшөө мүнөө энэ хүүгэдэй сэсэрлигтэ буряад хэлэ 10-дахи жэлээ заажа байнаб, «Берёзка» гэһэн хүүгэдэй сэсэрлигтэ. Тиихэдээ мүнөө тэрэ ород үхибүүдтэеэ, буряадуудтаяа хуу адли үзэнэбди. Тиигээд хаража байхада нээрээ жаахан үхибүүд ямар бэрхээр юумэ хадуудаг. Би буряад хэлэнэй багша, ехэ һургуулиин үхибүүдтэ хуу зааһан. Тиихэдээ жаахан хүүгэдэй сэсэрлигэй үхибүүд ямар тэрэ бэрхээр һураха, дуу дуулажа һураха, хэлэлгэнь оройдоо бүри сэбэрээр хуу ород үхибүүд адли лэ сэбэрээр буряадаар дуу дуулаха, шүлэг хөөрэхэ, һурадаг. Тиигээд манай мүнөө энэ Хориин нэгэдэхи һургуулида мүнөө түрүүшынхиеэ тэрэ буряад класс нээгдээд, ну, түрүүшынхиеэ бэшэ юм ааб даа, хуу хаагдашан байгаа ха юм даа. Буряад классууд хуу үгы болошон байгаа, тиимэ гү. Мүнөө буряад класс нээгдээд, тэрэ мүнөө Валентина Хандажаповна нэгэдэхи классһаань абажа, тэрэ үхибүүдые, мүнөө тэдэ үхибүүднай табадахи оробо. Табадахи класста һуража байна. Тиигээд тэрэнэй доошо үхибүүд хуу дүрбэдэхи, гурбадахи хуу энэ буряад классууд, мүнөө нэгэдэхи класс мүнөө сүлтим залуу хүбүүн багша ерэнхэй, хүбүүн, залуу хүбүүн, армиһаа ерэнхэй. Мухар-Шэбэрэй хүбүүн мүнөө заажа байна. Хоёрдохи һургуулидамнай баһа буряад класс иигээд нээгдэжэ байна. Тиихэдээ тэрэ буряад класснууднай хадаа нэгэ жаахан сагынь ехэшэг болоно гэнэ, тэрэ буряад хэлэндээ. Но тиихэдээ тэрэ үхибүүд муу юумэниинь балай тиимэ буряад хэлэтэй болошоногүй лэ даа. Буряад хэлээр задани юумэниинь ехэ, мүн үзэжэ байһан энэ программаһаа нэгэ жаахан үлүү сагтай. Тиигээшье һаа үхибүүднай тиимэ буряад хэлэн нээрээ лэ орёохон лэ байна лэ даа. Тиимэ сэбэрээр буряадаар дуугаршаха юумэн үгы, юумэмнай хуу гэртэхинһээ дуудагдана ха юм даа. Гэртээ дуугарха, һургуулидаа дуугарха, тиигээд буряад хэлэмнай хэрэгтэй гэжэ ехээр ойлгуулбал тии. Но даншье үгы болошохоо байнагүй лэ даа, но тиигээшье һаа орёошог лэ байна гэжэ хэлэхээр лэ даа. Тиимэ ажал ябана. Мүнөө жэл манай аймагтамнай Дамба Зодбич Жалсараевай 100 жэлдэ зорюулагдажа, Дамба Зодбич Жалсараевай жэл гэжэ мүнөө энэ жэл түгэсэжэ байна, 2025 он. 100 жэлдэнь зорюулжа. Тиихэдээ ехэ манай аймагаймнай соёлой ажалшад буряад хэлэн дээрэ аймшагтай олон мероприятинуудые үнгэргөөнэ. «Дуратайб шамдаа, түрэл Буряадни» гэжэ, ну, шүлэг дуунай конкурснууд, «Наранай туяаһаа» хибээд тэрэ «Бэлигэй туяа» гэжэ байжа, тиимэ конкурснуудые үнгэргэдэг. Тиимэ юумэнүүдтэ хабаадажа байһан үхибүүдые харахада, Буряадаар гоёор шүлэгөө хэлэхэ, дуугаа дуулаха, тиихэдэнь, ой, но гоё боложо, яһала үхибүүд лэ шадажал байна лэ даа. Ород үхибүүд ехээр олоор хабаададаг. Тэрэнь баһа һайшаалтай байна тии. А тиигээд үнэн дээрээ тиимэ яряанай хэлээрээ, хэлэндээ хөөрэлдэжэ байха үхибүүд тон хомор боложо байһаниинь тоже муу л даа. Тиихэдээ бидэ аймагта, мэдэнэбди, аймагтаднай эдэбхитэй ута наһанай түб гэжэ бии. Тэндэ ямар ажал ябуулна гэжэ, тэрээн тухай хөөрэгты. Манай, юун бэ, эдэбхитэй ута наһанай түб гээд, анхандаа тэрэ университет третьего возраста гээд нэрлэгдэдэг байгаа. Энэ мүнөө бүхы Россиин гооһоорнай энэмнай эдэбхитэй ута наһанай түб, Центр активного долголетия гээд ородоор хэлээ һаа нэрэтэй, эдэбхитэй хүдэлжэ байдаг. Манай тэрэ собесой ажалшад ехэ эдэбхитэй энээнииемнай ударидажа байдаг. Түбнай хадаа номой санда болодог. Тиигээд лэ тэндээ элдэбын энэ мүнөө энэ мошенник юумэнүүдтэ мэхэ үгэхын түлөө, хайшан гэжэ энэ үндэр наһатай хүнүүдые, тэрээнь хайшан гэжэ һэргылэмжын ажал ябуулхаб гэжэ хүнүүдые банкын ажалшадтай хибээд лэ, полициин ажалшадтай асаржа байжа, уулзалгануудые хуу үнгэргэдэг, тиимэ ажал ябадаг. Тиихэдэнь аяншалгын баһа гэртээ һуужа байхагүй наһатай зон гараад лэ аяншалха, элдэбын гоё паломнический тур гээд энэ зундаа бидэ Зандан Жуудашье мүргэжэ, Сагаан үбгэдэ, Отошын субаргада мүргэжэ, Алан гоё туристический комплекс юумээр ябажа, амаржа ерээ һэмди. Улаан-Үдэ ерэхэмнай тоотогүй, тоогүй. Аха, Лев Бардамовай гоё галерей ерэжэ хараа һэмди. Театрнуудаар ябадагбди. Байгал зундаа ошожо амарнабди. Тиимэ эдэбхитэйхэнээр лэ ута үндэр наһатай зондо манай Илалта манай тоже тэрэ эдэбхитэй ута наһанай түбтэ баһа ороно гээшэ ааб даа. 2026 он гээд лэ мүнөө удахагүй шэнэ жэлнай гарахаяа байна даа. Тиигээд лэ иигээл ехэ манай ехэ һанаан гэхэдэл, тиимэ энэ боложо байһан СВО-мнай дүүрэхэгүй юм гү, дуухагүй юм гү гэжэл ехэ һанаатай зон гээшэбди даа. Тиигээд энээнэйнгээ дүүрээшье һаань, бидэ дүүрэхэдэньшье, би иигэжэ һанадагби. Илалта гэжэ энэ иимэ тон лэ хэрэгтэй, тиимэ наһатайшье зондо хэрэгтэй, зондошье хэрэгтэй, туһатай иимэ бүлгэм болошоод байна ха юм бибди даа. Тиихэдээ би мүнөө хэлэдэгби, тэдэ мүнөө хүбүүднай ерэхэ ха юм даа тэндэһээ. Ямар хүнүүд ерэхэб? Тэдээндэ хайшан гэжэ туһа хүргэхэб? Тэдээниие хайшан гэжэ хэрэгтэй зон гэжэ тэдээнүүдэй һүрөөень бодхоохо, үргэхэ, тиимэ нэгэ, ну, уялгатайбди гэхэ гү даа, бидэ эжынэр хуу. Тэндэһээ ерэхэдээ нээрээ архи юумэндэ, тэрэ хатуу юумэн соо ябажа ерэһэн зоной зүрхэ сэдьхэлые хайшан гэжэ зөөлэрүүлхэ, хайшан гэжэ һөөргэн амгалан байдал соо байхыень нэгэ тиимэ түхеэрхэб гэхэ гү, но тиимэрхүү нэгэ ажал хэхэ ёһотой гээшэ даа гэжэ һананаб би. Би мэдэнэ ха юм бибди. Афган дайнай үнгэрһөө ерэһэн зон тэндэ хэды хүнэй эмдэрһэн хуби заяан, тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ хүшэр дайнай үнгэрһөө ерэхэдээ хүнтнай һөөргөө ошоо, ямар хүн ошооб, тэрэ зандаа хүн бусахагүй ха юм даа. Юу үзэжэ ябанаб даа тэндэ хүйтэн нойтон соо нүхэдөө гээжэ алуулжа, гэр бүлэһөө холо, үхибүүд юумэнһээ холо, тэрэтнай бүхы юумэн хүнэй сэдьхэлдэ хуулна ха юм даа. Тиигээд ерээд ябахадаа эндэ миин найр наадаар ябажа ябаһан хүнүүдые харахадаа хүн: «Би юу үзөөд ерээб, таанад ямар байнабта?» гэжэ соогоо һанаха, гомдолшог болоо юм даа. Тиимэрхүү юм байха байна ха юм даа. Зүб гү? Тиигээд би һананаб, тэрээхэн ажал, тиимэ юумые хайшан гэжэ тэрэ талаар хүбүүдтээ туһалха, тиимэ юумэ хэхэ гээшэ даа гэжэ досоогоо тэрэ, ну, саашанхи түсэб, тиимэрхүү юумэ һанадагби, нэгэ һонин юумэ, проект юумэ, тиимэрхүү юумэ хэхэ байгаа гээшэ даа гэжэ. Тиимэ. Людмила Николаевна, манайда ерэжэ, һонирхолтой хөөрэлдөө эмхидхэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд манай харагшадта юу хүсэхэ байнабта? Хүхэ номин тэнгэри лэ, дайнай дажагай дариин үнэргүй хүхэ номин тэнгэри байг лэ даа, сэдьхэлнай амгалан тэнюун байг лэ даа, хүүгэднай бэлигтэй, үбгэд хүгшэднай буянтай, юумэмнай бүхы Буряад оромнай, Росси гүрэмнай лэ амгалан тайбан байдалтайл байг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнаб даа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.